Nan dam cio hna maw? Lungmali post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 sikpar ni ruk zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭhabor ka si. Mualkawi khua in ZRA an dawi hna i kahdohnak ah ZRA pahra hrawng an thi. Chinram Tonzang peng Mualkawi khua ah umhmun khuarmi Zomi Revolutionary Army ZRA pawl kan dawimi hna cu phunglam he aa tlakmi kahdohnak a si i kahdohnak caan chungah ZRA lei in pahra hrawng an thi tiah CDF Tonzang nih November ni nga ah an thanh. Chinram cozah ralkap hna nih a ruang tampi ruangah Tonzang khuapi kan lak hnu ah Cikha khuapi i hmunhma kan lak lomi cu ZRA pawl nih caanṭha ah i lak in umhmun an khuar i Tonzang khuapi kan lak ṭhan lai tiin tualchung mi hna sinah voi tampi bia an cah hna. Cu hnu ah Tonzang khuapi he meng 15 tluk aa hlatnak Mualkawi khua cu CNA le CDF Tonzang hna nih kan kulh i kan kah hna caah ZRA pawl an zaam i kahdohnak ca chungah ZRA pahra hrawng an thi. CDF Tonzang in ralkap pakhat nunnak a liam ve tiah CDF Tonzang nih an langhter. Cucaah sac ralhrang he aa fonhmi ZRA pawl cu Chin miphun an si ko nain sac ralhrang he i fonh in Chinland Council le Tonzang Council nih a ukmi hmunram chung hna ah hnahnawhnak an rak kan pek caah kah lo awk an ṭha ti lo i kan kah hna hi a si. Hi kahdohnak cu phung he aa tlakmi kahdohnak a si i atu hnu zong ah ZRA pawl cu Tonzang peng in kan dawi hna lai tiah CDF Tonzang nih an thanh. CDF Tonzang cu Chinram cozah ralkap hna he an ṭangṭi i Tonzang khuapi cu 2024 May ni 16 ni thawk in an kahdoh hnu May ni 23 ah tlamtling tein an lak khawh i atu cu zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cang tiah theih a si. Thantlang khuapi kahdohnak ah CDF KKG ralkap pahnih an nunnak a liam. Chinram Thantlang khuapi lak Tilim Operation 4 kahdohnak ah CDF KKG ralkap pahnih nunnak a liammi kong ah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih November nili zan ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. CDF KKG Battalion pakhat in ralkap Vanlalbiakmawia le CDF KKG Battalion pasarih in ralkap Lalpu cu sac ralhrang do in an nawlngeihnak hrawh, mizapi venhimnak le federal democracy kan hmuh khawh nakhnga dothlennak rian an ṭuan lio 2024 October ni 25 ni ah Thantlang khuapi la kahdohnak ah an nunnak a liam tiah CDF KKG nih an langhter. Ralkap Vanlalbiakmawia le ralkap Lalpu nih dothlennak caah nan i pekchanhmi cungah CDF KKG nih upatnak kan in pek hna i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Kale Kabo Gangaw nih cathanh ah an langhter. PDF Zoland in Deputy Commander pakhat cu damlonak in a nunnak a liam. Chinram Tidim peng hrambun in a cawlcangmi Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland in hriamngan lei ṭuanvo latu Deputy Commander pakhat cu November nili zing suimilam 7 hrawng ah damlonak in a nunnak a liam tiah theih a si. PDF Zoland in Deputy Commander Pau Khang Khaing kum 40 cu a dam lo ruangah thlakhat deng sii-ai in thlopbul a si ko nain sii-ai daih lo ruangah le ṭha tein thlopbul khawh lo ruangah Mizoram ramkulh ah thlopbul ding in an kalpi lio India Myanmar ramri Ṭio tiva ah November nili zing ah a nunnak a liam tiah PDF Zoland nih an thanh. PDF Zoland Central Council in chimnak nawlngeitu Pu nih cun a dam lonak hi thlakhat hrawng a si cang. Sizung ah thlopbul a si i tlawmpal a dam deuh caah Mizoram lei ah thlop ding in ramri tiang phakpi a si. Zing ah cun amah tein a tho kho i changreu zong a ei kho. Cu hnu ah ka lungmit a ti i ihnak a zau hnu ah atu bantuk in a liam hi a si. Sii-ai kan chambau ruangah ṭha tein kan thlopbul kho lo i Mizoram lei ah thlopbul kan timh hi a si. A zawtnak cu fiang tein kan thei kho rih lo tiah a chim. Nunnak liammi hi a hlan ah sac ralhrang hriamngan lei ṭuanvo latu a si i sac ralhrang nih hramhram in Nawlngeihnak a lak hnu ah CDM tuah in PDF Zoland i hriamngan lei ṭuanvo latu a si. Hramhram uknak doh le federal democracy kan hmuh khawhnak ding caah tiin na nunnak na pekmi cungah kan in upat tuk i kan ngaihchia tuk hringhran tiah PDF Zoland nih cathanh ah an langhter chih. Asho Chin Defense Force ACDF ralkap pahnih cu kahdohnak ah an nunnak a liam. Asho Chin Defense Force ACDF in ralkap Salai Joseph le ralkap a ngekang cu ACDF nih ṭuanvo a pekmi hna rian an ṭuan lio ralhmai hmun pakhat ah 2024 November 3 ni ah ram le miphun caah an nunnak a liam tiah Asho Chin Defense Force ACDF nih November 5 ah an thanh. ACDF ralkap hna nih nan nunnak nan pekmi cungah upatnak kan in pek hna i a tang rihmi ramrian cu a dih dongh tiang kan pehzulh lai i kahdohnak kan tuah lai tiah an langhter. Nan rian nan dinhtak cang i nannih cu ACDF he nan i pehtlai ti lo tiah Asho Chin Defense Force ACDF nih cathanh ah an langhter chih. Sawkhuapi ah sac hriamkami ruangah pa pakhat nunnak a liam i nu pahnih nih hliamhma an tuar. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh chung um Sawkhuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih zing ah hriamngan le hriamhme an kahmi cu Saw tiva hleidon cunglei sang chungah tla in puakkehnak a chuak i kum 60 hrawng a simi pa pakhat nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralhrang nih Uphaw Laihawl in meithal le hriamngan an kah i hleidon cunglei ah a ummi inn pakhat a tlak caah kum 60 hrawng a simi U Phu Htwe Kuan nih a khen i a nunnak a liam. Kum 20 hrawng a simi nu pahnih nih hliamhma an tuar tiah Saw khuapi um tualchungmi pakhat nih a chim. Hriamngan kuan khenak in hliamhma tuarmi nu pahnih cu unau an si i an hliamhma a fak tuk lo tiah theih si. Cu pinah Mindat tualchungmi pakhat tlaih a tong tiin kan theih. Sac ralhrang pawl khuapi chungah an lut ti a theih lo ruangah an umnak lei ah cycle in a kal. Kal lo ding in an auh len nain a theih ti lo caah an tlaih tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Tlaih a tongmi pa pakhat cu Saw khuapi um U Phaw Lai Hall ah sac ralhrang nih an kalpi tiah theih a si. Sac bawizik Min Aung Hlaing cu Tuluk ram ah a tlawng. Sac ralhrang bawizik Min Aung Hlaing cu November 5 zing suimilam 6 le cheu tluk ah MAI Special vanlawng a simi Airbus 319 XYALK in Tuluk ram Kunming khuapi ah a chuak cang tiah Naypyidaw ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. Min Aung Hlaing cu Tuluk ram Prime Minister Li Khuin sawmnak in November ni 6 in ni 7 tiang Kunming khuapi ah tuah dingmi a voi riatnak GSM mekhang ram hna tonpumhnak ah aa tel ve lai i cu hnu November ni 7 ni zanlei sang ah Chongqing khuapi le Shezing khuapi hna ah a tlawng lai tiah theih a si. Cu hnu ah sac ralhrang bawizik Min Aung Hlaing cu Shezing khuapi in November ni 10 ni ah Naypyidaw lei ah a kir ṭhan te lai tiah Naypyidaw ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. KIA ṭangṭi phu sin in Pyitusit 100 leng nih hriamnam an chiah. A zaammi ralhrang pawl nih ti chungah an hriamnam an hlonh. Kachin ramkulh Phimo khuapi Kamphang khua i KIA ṭangṭi phu hna an luh lio ah sac ralhrang kuttang Pyitusit ralhrang 100 leng nih hriamnam an chiah i teinak hmutu KIA le ṭangṭi phu hna cu tualchung mipi nih lunglawm tein an don hna tiah KIA kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. 2024 November 4 zanlei sang ah Kachin Special hmunram pakhat Phimo khuapi nichuah chaklei Taluk Kachin ramri ah a ummi Kampheng khua cu KIA ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah caah sac kuttang Pyitusit ralhrang 100 leng nih hriamnam an chia i KIA le ṭangṭi phu hna nih Kampheng khua cu tlamtling tein an lak tiah theih a si. KIA le ṭangṭi phu hna nih Kampheng khua an lak lio ah a zaammi sac ralhrang le Pyitusit pawl nih ti chungah an hriamnam pawl an hlonh i ṭangṭi phu hna nih an lak lio a si. A dihlak in an la kho rih lo tiah KIA kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun an chim. Kamphang khua a latu KIA le ṭangṭi phu hna cu tualchung mipi nih lunglawm tein an don hna i hriamnam chia in a apmi Pyituhsit ralhrang pawl cu chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. Sac sakhan la kahdohnak ah captain pathum tal in sac 17 an tlaihmi hna lakah hliampumi hna cu KNU nih an thlopbul hna. Karen ramkulh KNU Brigade panga hmunram Papum peng Khuapo khua sac ralhrang sakhan la kahdohnak ah captain pathum tal in sac ralhrang 17 an tlaihmi hna lakah hliampumi hna cu an thlopbul hna kong Karen National Union KNU nih November ni nga ah phungning tein an thanh. A luancia October 29 in 31 kar ah KNLA Brigade panga le ṭangṭi phun hna nih Hpapun peng Khuapo khua sac ralhrang sakhan cu kahdoh in an lak hnu ah a zaammi sac ralhrang pawl an dawi hna i captain pathum tal in minung 17 cu hriamnam pawl he an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralhrang an tlaihmi hna lakah Khamaya 340 in company commander pakhat, Khamaya 341 in company commander pakhat, Khalaya 19 in company commander pakhat le Khamaya 340 in medical commander pakhat zong an i tel i hliam a pumi hna cu ralkap phunglam prisoner of war POW he aa tlak ning in an khuabul hna tiah KNU nih a langhter. Khuapo khua sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang lei thimi ruak 14 le 60 mm zun 11, RPG 7 zun thum, 81 mm zun khat, K3 zun kua, leiphummi bom lungkhat le hriamnam dang pawl zong an lak chih kong Karen National Union KNU nih thawng an thanhmi ah an langhter. Hapun pengkomh kahdohnak ah sac 29 an thi. Karen National Union KNU Brigade panga humhakmi hmunram chungah sac ralhrang le Karen National Liberation Army KNLA ṭangṭi phu hna kar i October thla chung kahdohnak ah sac ralhrang lei in 29 an thi tiah KNU nih November nili zan ah a thanh. Karen ramkulh Phapung pengkomh chungah October nikhat in 31 tiang thlakhat chung lawngah KNLA ṭangṭi phu hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak voi 136 a chuak i sac ralhrang 29 an thi, 30 hrawng nih hliamhma an tuar. Hliam a tuarmi sac ralhrang lakah Deputy Battalion Commander pakhat zong aa tel i KNLA ṭangṭi phu hna nih sac ralhrang sakhan pakhat zong an lak khawh tiah KNU nih a langhter. Thlakhat chung lawngah sac ralhrang nih bomlung 369 an thlak i hriamngan duh paoh in an kah chih caah tualchungmi pathum an nunnak a liam i minung panga nih hliamhma an tuar. Cu pinah umnak inn pakua, sianginn le tualchungmi hna i leikuang rawkmi zong an um tiah Karen National Union KNU nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Hi Mawanda hmunram ah motor pakhat ti chungah a tla i minung 36 an nunnak a liam. India ram hi Mawanda hmunram ah motor pakhat ti chungah a tlak caah minung 36 an nunnak a liam i minung tam ngai nih hliamhma an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Cansualnak ruangah motor a rawk dih i hliamtuarmi minung pahra lakah pathum cu helicopter in sizung ah an kalpi hna tiah theih si. Almora pengkomh Machula pawngah cansualnak an tong i minung 43 tlum motor ah minung 60 an i cit tiah ṭuanvo ngeitu hna nih cun an chim. Hi kong he pehtlai in nunnak liammi chungkhar hna sin ah Prime Minister Modi nih November nili ah khan a ngaihchiatnak kong a langhter ve. Kabo khua ah umhmun khuarmi sac nih a kiangkap um khuate hna in tualchungmi 100 deng an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kambalu peng Kabo khua ah sac nih umhmun an khuarnak sakhan in ralhrang pawl nih a kiangkap um khuate hna ah tualchungmi 100 deng an tlaih hna tiah rallei thonglaknak hrampi nih an chim. 2024 October ni 30 thawk in sac ralhrang nih Kabo khua ah umhmun an khuarnak sakhan in Cisu Cauhṭain khua le Paingpangchia khua an luh hnawh i Tisuh le Coṭain khua ah khuasaknak inn 700 hrawng an khangh tiah theih a si. Rallam sialmi sac ralhrang nih Paingpangchia khua ah tualchungmi 37 an tlaih hna. November nikhat ah Wattaw khua an luh hnawh ṭhan i khuasaknak inn 100 tluk an khangh pinah tualchungmi panga an tlaih hna tiah theih a si. 2024 November nili zing suimilam 10:14 tluk zongah Kabu khua i Pyusawṭhi umhmun khuarnak sakhan in mawṭaw pathum he a rak chuakmi sac ralhrang nih Buci khua an luh hnawh ṭhan i tualchungmi 50 leng an tlaih hna. Ṭhangkong khua in a rak chuak sac ralhrang mawṭaw pasarih cu Yangpinsei ah a lut. Buci khua tualchungmi hna zong mawṭaw in sac ralhrang battalion 606 ah an kalpi hna i pakhat hmanh an thlah rih hna lo tiah ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. Rallam sialmi sac ralhrang pawl cu niruk chungah khuate pathum in khuasaknak inn 800 an khangh pinah tualchungmi 100 deng an tlaih hna. Tlaih a tongmi hna cu sac ralhrang battalion 606 ah an kalpi hna i pakhat hmanh an thlah rih hna lo tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.